Tiene despierto. Sí, weona. Bueno, escuché algo, te lo juro. Yo no he escuchado nada, weona. Dígame que alguien más lo escuchó. Pero weona, ¿escuchar qué? Ya traje mi almohada para dormir con ustedes. Gaby, weón, ¿por qué te viniste al cuarto de la chiquilla? Weón, de verdad no escuchaste esa wea. Que ahora que weón tenés que estar weyando si no escuchaste ese tremendo ruido. ¿De qué chucha están hablando? Yo no escuché ni una wea. Ya que tampoco le quería dormir solito. Toda me podía abrazar, weón. Che, tu hijo de la bastarda, ¿qué haces asustándonos así con ese ruido de mierda, weón? ¿Qué ruido, conche su madre? Yo estaba buscando la weá de máscara para asustarlo. ¿Por qué están todos escondidos aquí? ¿Tú no lo escuchaste acaso? ¿Escuchar qué? Yo solo los quería asustar con la máscara.